Jak masz się za człowieka, czyste fakty o nas, ty chcesz przed nimi uciekać. Nie uciekniesz im, ludzkiego życia rzeka płynie, płynie, nie odwrócisz biegu, dej więc przekaż do wiadomości bliskich, do wiadomości wszystkich, pełną wiadomość, niewiadomość i odpryski. Przekaż wysokim tym, co ciągle czerpią zyski, i tym niskim, którym wysocy rzucają ogryski. I niech to nigdy nie będzie głuchy sygnał, bądź tym, który odebrał i się przyznał. Nie doceniał wagi słowa ojczyzna, ten, kto jej miłości nigdy nie wyznał. I ten, co nigdy nie stracił jej, nie wie, czym prawdziwa samotność jest. Ten, co o nią nie walczył, też niech nie mówi, że poznał tego słowa treść. Kim chcesz, jeśli będziesz w to wierzył, na pewno uda się, tak zazwyczaj jest. Tu możesz być kim chcesz, większość od ciebie zależy, sam najlepiej wiesz, sprawy w swoje ręce bierz. Tam w oczach świata jesteś nikim, bo świat nie patrzy w ludzkie oczy, świat patrzy na statystyki. Tam wobec świata jesteś nikim, świat na gruzach narodu ustawił wolność i pomniki. 1999, 2000 kilometrów stąd, międzynarodowy tyran chciał wprowadzić swój rząd. Słychać wybuchy bomb, Ludność rusza na front, reżim odpala lot. szczęście wypada z rąk. Media nie mówią nic, nie ma konfliktu stron. Reżim ustala oficjalnej historii dalszy ciąg. Садиза и ха, وصل شو استقر إعادة خاي تيزا حقونا خوالون ده ويدا خرج طولو دو خير دو إي ديكا برت غيلا بيزا تيشا إداري كيه ويلا بديزا أعطا خاي تاني حقونا خوالون ده أعطا خاي تاني حنقشو والون ده حنقشو والون ده Wojna za miedzą przykryta płachtą, by nikt się nie dowiedział dziś o niej za bardzo. Wojna za miedzą, ludzie nie żyją, ludzie giną, milczenie jest przyczyną tego. Wojna za miedzą, muszę powiedzieć, nie wolno milczeć, nam nie wolno nic nie wiedzieć. Wojna za miedzą, musimy słyszeć, musimy patrzeć, musimy widzieć. Ludzi, mieszkańców ziemi, tej samej, odciętej kurtyną od tej części obiecanej. Na mapie z lewej, jedno państwo dalej, granica nadziei wyznaczana jest stale. Wyobraź sobie, to o tobie jest ten tekst, o twych kumplach i rodzinie też. Ten tekst, co byś zrobił, gdybyś uciekał gdzieś, daleko gdzieś, bez spoglądania w przód i bez patrzenia wstecz. Tu gdzie Wisła płynie, nadzieja jest na godne życie i tragedii kres. Tu da się zdobyć wszystko, czego chcesz. Jeżeli chcesz, jesteś człowiekiem, to z człowiekiem podziel się. يا خليل يستاوش ويشرش وداوها حرق قلب وشتاو خودك بصل بصانف تشم يا خليل يستاوش ويشرش وداوها حرق قلب وشتاو خودك بصل بصانف تشم يا خيال إرسالوش لريش وشودالحو حرق قلب وشتاو خودك بصل بصانف